Gracias, Nayeli. Ya estamos de vuelta con toda la información completa del estado y pronóstico del tiempo en este día de jueves. Cambios relevantes que continúan para este mes de julio. La verdad que hemos tenido de todo un poco. En este día destacamos algunos chubascos aislados en diferentes puntos del área metropolitana. Una temperatura como mínima de 22, máxima 32 grados centígrados. El 30% de precipitaciones y en cuanto a la humedad marcando el 67%. Vamos a ver el panorama para esta semana. Como le comento, este fin de semana, viernes, sábado y domingo, la temperatura se irá recuperando, mínimas de 21 a 22 como máximas de 35 hasta los 37. Es importante recordarle que estamos en plena canícula, hay que tomar todas las precauciones necesarias. Se espera un fin de semana muy caluroso. Tenemos el día lunes una mínima de 22, máxima de 36 y ya las altas temperaturas se conservan condiciones de cielo destacando parcialmente nublado, un ambiente caluroso. En gran parte del territorio nacional, hablábamos que el sistema frontal número 61, bueno, cambia sus características a estacionario, lo que deja de afectar gran parte del norte y noreste del territorio nacional. Hay un pronóstico que sí continúa para el norte, McAllen, Reynosa y también Torreón, pero de un 20%. Condiciones de cielo parcialmente nublado, Mazatlán 33 como máxima, Chihuahua mínima de 19, El Paso, Texas 27 como máxima. Destacamos algo de nubosidad parcial presente en El Paso, Texas. El pronóstico de lluvia continúa debido y ocasionado por las ondas tropicales, en este caso la número 14, para Guadalajara, para Celaya, para Acapulco, para Tuxtla y parte de Veracruz. Estas son las condiciones en el sur y sureste, Mérida y Cancún, máximas de 32 a 36. Tenemos un canal de baja presión que sigue estando y sobre todo en gran parte de la mesa central provocando el pronóstico de lluvia. Hasta aquí tenemos esta información. Recuerde que este fin de semana el calor presente para mañana viernes, sábado y domingo. Yo soy Paola Tengumay y aquí la información meteorológica.